Intsambo-ke yamake wenzile ngesiSwati awudivosi noma noma ungenza uhambe lemtini wakho ngoba seniyahlulana. Leti ntsambo leti utotifaka nje tibe timbili, usoluvumelekile kutifaka totimbili. Angithi sowahlatshelwa imbuti wena? Yes. Wenza. Ihlatshwa kanye. Ihlatshwa kanye. Bese-ke mhlazana sova kwekuthi eyi sengingalunga sekukhona le ngimbonile lapha sengifuna kwenza futhi. Utayikhipha le lenye intsambo. Ufake yinye ungakufaki naloko. Sekunelijaha lelidzala lelikubonile kuthi hawu asale sihamba sokhulisa abantwana. So ungakukhipha lokhu soyavunula up until ke kwese kwentiwa ngemsimeto wakhona kwekuthi sowuyenza futhi. Soyatekwa kakubo. Yes, bangakuteka kabusha. Kepha ngeke basakugcobisa phela libovu, sebatakugcobisa vaseline. Ngoba soteka kwesibili, umfaka agcotshiswa libovu kabili. Lichilo lelo.